Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kanagtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Ti kinapatag, ti taraon. Iti maysa apagarian, adda na uyong a reyna. Managim bubukod, ken naulpit kadagiti kalugaran na. Pagbutbutngan dagiti agindag, tati asino man amang supyat iti pagayatan na, dosaan na adagos. Awan ti ipirit na asao, nga uray panglakayen, dagiti agindag, ti agkid daw iti taraon kankwana, iti palasyo. Iti maysa nga aldaw, ket ay nakasyanda kami mata, napatagaray na. Ay na, napatag-aray na. Asyanda Ag kamay. daw kami kumay ti taraon, kaputa awanin ti makan may. Awan ti maitad ko kada kayo amakan. Isu nga agawid kayon. Masyad ka kumakada kami, napatag-aray na. Amo mi ada kayo lang ti addaan iti ado at taraon. Talaga natangkan ti uloyo. Imbagak matan nga awan ti maitad ko amakan kada kayo. Anya, Ha! Makaamo kayo iti biyagyo. Saan asyak ti umayurang-rangan, gaputawan ti maipaunagyo amakmakan. napatag-aray na. No saan nyo kumangay naguman dagiti dagasok-sukayan mi aman nalawn. Saan kami kumanga agbisin ita? Anya, Napatagaray na. nagturad kayo matan amang sungbat kanyak. Siyak lang ti dakarbangan nakadagiti dagasok-sukayan nyo. Gaputa siyak ti rey na yo. Isu nga umay kami agkid daw iti kanan may. Tawanan ti may paunag mi ataraon. Nasaan kayo pailang apumanaw? Amuyon ti dakas amapasamak kada kayo. Ikay, nabanuga ka. Ita-ita pa'y amagmag na dito'y kabakiran. Tatadamas agtugaw kayo pa lang dito sirok ti dakkel kayo. Tasya kung tagsapol iti taraon niya da dito kabakiran. Anya, Sana balay. Sagay sata mo iti lente apag silaw. Nas ka na makaala tayo iti taraon. Talay, hagbisin tayo. ikay, Oray dagiti kalugaran tayo. Kat imay damat dito kabakiran niya agsapol iti kananda. no saan kumangay naguman da dya aray na dagiti dagasok-sukayan tayo. Saan tayo kumaamabisinan? Sa bali itan tagnumnumar ka dagiti dagasukso kayon tayo. No di kat dagiti babaen na iti palasyaw. Agum talaga dayjay at ada nagkarasakas iti saan unay nga adayo dito ayanta, ikay. Unyarod tatadamasaw. Ay, ipasarang ko tilintay. Ang mga nun naatak nga ayop dayta. Nagdakil nga ulag tatadamasaw. Di ka karkaraw. Aagoyasin nga. Umasidag ka data tinagdakal na ulag. Dayta na. Maibatugan ka data tinagdakil nga ulag tatadamasaw. Nakalapasan. Paglakit din. Tadi ng ran. Unyarod tatadamasaw. Ay, napagad dito apasat ti kabakiran. At dagaya magnanaad dito nagdakkel nga ulag. Ay, saan pa ilang Saan pailaan nga nagsubli dagiti kalugaran tayo, nagsapul iti taraon, ijay kabakiran. Ay, uy nga raw, danay sayang. Nyangatang tinapasamak katakwada. Ay na, sapay la kuma. Tawan ti dakas a napasamak kadakwada, ijay kabakiran. Duan nga aldaw, tinapalabas. Katawan mo't laangan ti simmalog kadakwada. Antising, nailinta akong dagiti kamote at taraon tayo itangal daw. Ay, Hindasaya at ngarudno kasta, ilay. Kakalugaran, naluton ti kamote. Aglalang lang tayon amangan.
Kabayatan nga ururayon tayo dagiti nagturong iti kabakiran. Nagsapol iti taraon. Adon kadagiti kalugaran tayo ti agbisin, Ilay. Wan, auntie. Maasyanak launayan kadagiti ububing. Agsasangit da itay, gaputa kurang ti impaunag da ataraon a kamote. Ay, nakita, dagiti soldado ti nauyong arena. Anaggapo iti uma. Kat nagado ti imot da ataraon. Auntie Ising, Imbes kuma, ada tayo ti pakaipaayan dagiti ataraon. Gaputa da tayo ti sigod amang suksukay iti uma. Ngam inagumlaeng dayjay arena. auntie. Iso itan ti agnumnumar kadagiti bunga ti mulang a dayjay uma kentalon. No da tayo umat ti agkidaw iti makan. Pulos, adi na tay ikan. Kumusta ti panagsapol yu iti taraon ijay kabakiran? Kabsat damasaw. Ay nakabsat. Awan Apolos tinaiyawid mi ataraon. Anya, Uray dagiti daddo makalugaran tayaw. Awan mo tinayawid damakan. apay asaan nyo akadwa ni Iking nga nagsubli dito'y lugar tayo? Kabsat. Nagbati jay kabakiran. Anya, ay kasano na dadaka sa mapasamak kan kwa na ijay nga agmay-maysa. Agtalagak ka ni Iking. Sapay la kumat... Anya ti mapaspasamak kan kakabsat damasaw. Maulawak. Agtayak di pa nagkita. Anya, ay kakaruba, arayanon tayo ni kabsat damasaw, tamaululaw. 5 nyal daw ko dito'y kabakiran. Pulos nga wanti makita kataraon. Nakapsutak pa yan. Gaputa danom laeng nga nagtaod iti ubog ti papaunag ko. Jak samaten ka ba ng tagsubli pa iti lugar mi? No kuma, tada maalak at taraon. Kat itad ko kadagiti kalugarak ang mabisbisinan. Isang girkon diti pon ti dakkel agayo. Ti manin nagdakkel nga uhulig ti masidag. Anya nga tataramidag. Ang mga naalun-unin nak. Awanan ti pigsak at umaray. Patay tana. Masidag na. Ha! Ti ulag. Nagbalin ab. Nagbasita parso. Kagbutang tao. Saan ka adangran? Sino ka? Nagbasita parso. May saangan, sisit. Ha? Tinakita madakkel nga ulag. Katsyak mo't lang. Anya? Pinalpaliw kayo kadagiti kakadwam ngay may diti kapakiran. Ngagsapul iti taraon. Kastamot ng tilakay. Akadwam iti napalabas ngal daw. Uray kasanong tibisin nga tao. Saan kayo ang nagaramid iti saan anasaya at iti kabakiran? Siyak yan sisit nagpampantay dito'y. Awanan ti maalayo abo nga dagiti kayo. Gapoy ti kinaranggas dagiti soldado ti rena. Amom tinauyong ken gamrod arena. Wan tao. Pinukan dagiti soldado dagiti kayo dito'y kabakiran. Ngagbungay ti makan. Anya? Uray dagiti ayot dito'y. Kat man manumat ng tinabati. Isang aglablabusong na igyari na. Ansisit? Amo ka mabisin ka, tao. Sumurot ka kanyak. Taikang kay timakan. Anya manan aramidan nyo dito'y palasyo. Dapat tagaray na. Agsakita, dagiti kalugaran may. Gapoy tinakaro abisin. Agpakpakaasi kami. Ipayanda kami iti taraon. Naibus mo ti danom nga inuman may. Awan ti bibiyang ko.
nga uray matay kayo amin gapo iti bisen. Talaga naulpit ka, Reyna. Nakita medical man ang nagapit dagiti soldadom iti taraon ang nagkapo iti dagasok-sukayin may. Anya kumaita si Kalakay. Kaya't asawon day ta. Aglaplapusanan kayo iti taraon. Saan para kada kayo dagitay ataraon? Nudikat para kanyak lang. Kan kadagiti kayak ko nga ikan iti kanan na at taok dito'y palasyo. Nagdagas ka, Reyna! Anya? Nagpaisaw. Soldado! Apay, napatagaray na. Kamagamday tao. Kat ipopok mo iti ayan dagiti lon. Matungpal na patagaray na. Umay ka. Ay, saan? Saan nyo adang ranti mabisin na kalugaran may? Napatagaray na. Anya dagiti abukal, ansisit? Imulam dagita bukal, iking. Nas ka na pagbanno ka mga imula dagita bukal. Kat kalpasan ti panang imulam. Apitan yun to kadagiti kalugaram tinasamit abunga da. Anya? Rugyamon ti agmula dito kabakiran. Kalpasan na. Agturong kay ti palasyo ti Reyna. Kat itad mo kan kuha na ito ya bukal. Ha? Nangisit abukal? Un iking. Nangisit abukal. Akas itiki nangisit ti panagpuspuso ti Reyna. O sino ka? Apay ngagmaymaysa ka ngay may dito'y palasyo, lalaki. Napatag arena? Umay kakadimat agdawat iti taraon, akas iti narabid dagiti tattao itay a pinapanaw ko. Saan? Napatag arena? Umay ko itadkan ka ti may sa abukal. Ha? Anya day ta abukal? Adtoy, napatag arena. Nangisit abukal. Luklukon nakadi lalaki. Anya kumangay ti pangaramatak iti daytoy abukal. Ha? Kalaat ang nagbalin adapo tinangisit abukal. Ano tinapasamak? Nagbalin ada Oh. Karena, dagiti taraon nga dagiti kusina. Nagbalin ada po. Anya? Ora dagiti prutas nga dagiti lamisanyo. Nagbalin ada po. Saan? Oh, pasig adapon dagiti taraon nga adda dito'y palasyo. Mabisin akon. Duhan nga aldaw nga awan timpaw nagko. Pinanawan dakpayan dagiti babaunan kan dagiti soldado. Nagbasit aparswa. Inagumam dagiti taraon. Imbis kumapakairanudan dagiti kaadwan. Tinulungak dagiti mabisbisinan. Anya? Tikas kan katao. Katrumbang lang nga madusa. Mapadasam mo't kita ti mabisinan. Takas iti inaramid mo kadagiti pada matao. Anya? Napatag ti taraon. Ket no saan ka ngagpakawan kadagiti nakabasulam. Pulos adikan maipayan iti taraon. Aging gaapumusay kan. Nakaskas daw. Kunyag pa iso. Nakaskas daw kakadwa. Imulak lang dagiti bukal di napalabas ngal daw. Ita, nagtubo dan. Kat nagbunga da pa yan. Saan tayo na mabisinan kakalugaran? Adon ti taraon tayo. Kakalugaran. Agyaman tayo ti ansisit at imulong ka na tayo. Huwag, agyaman tayo kan kuha na. Ala, mangpuros tayo, kadagiti bunga, tabangan tayo, kakalugaran! Saanen ang mabisbisinan dagiti tattao. Gapo iti panang taripato da kadagiti mula nga agbunga ijay kabakiran. Iti sabali abangir.
Nagpakawan ti Reyna kadagiti agindag, ket impaayanda iti taraon. Insubli metlaeng ti Reyna ti daga asok-sokayen dagiti mannalon. Manipod dita, saanen anaulpi ti Reyna, ket nagbalinen anasayaat iti amin. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sasarita tayo ngayon surat ni Isagani Bulliser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.